Grande mobilisation, o ga da ke deberi ti mana be. Ŋa simanan katay fana ke fonne, mais na yille sagene yi. Parce que grande mobilisation a giri ti diaspora ɲa. Grande mobilisation yimme, kafo ke. Foy goy nona tuwinde xayi lenki, ŋa simana a ra ɲaana yogoni tu, a ra ɲaana yogoni tu. Nanti grande mobilisation. Alla ga da kofo su deberi. A da a simme maga doro kome wa sondomme ŋa hakkile ŋa. Ken kama ɲaana konŋo. Alla na berkero konŋe ke ya. A su na beti da bate a na katu ɲaana. Grande mobilisation simme ŋa lagaro kome kebe hakkile ŋa. A daga giri xenko ŋa, a daga bogu sella ŋa, danan daga njofe soro ŋa. Na konon do kiye ŋa, mallaga grande mobilisation a su ga tunu, ke ɲa fay taxunin kara ŋa, gan Cheikh Law. Applaudissez pour Cheikh Law. A anda grande mobilisation simma. A ga da simma, a simme ke a da giri a da jofe soro ŋa. Bon, soron xa, an ga ta suntum.